They will check if that baby is in order, ya wụ na that baby dị okay, they will check it. That is the importance of going to antenatal. They will check if that baby is in a good condition to deliver, unto say, and they will also check ma arụ ọ dịkwa ya, ma arụ adịrọ ya, because gị onwe gị bu ya n'afọ, ị marọ ma arụ ọ dị that baby. All their duty to check if ma arụ ọ dịkwa that baby. Arụ rewe ya ọkụ, how will you know? It's them that will tell you, say, they don't need to tell you. It's them that will know that, ah, this baby is not feeling fine. Because though at times it will show on the mother's body, because if that baby is sick, you too, you will sick, you will be feeling dizzy, sickness. Them, they don't know the kind of medication wey they go give you. Hello guys, what's up? How you guys doing today? What's up now? Wetin dey happen? What's this? Na me still be your girl, Joy. Okay, e get wetin carry me come here. Wetin carry me come here today na about this question wey be say some of my friends dey ask me, some of them dey call me on phone, ask me, "Joy, please talk about this, talk about that." And also, "Joy, when is it time for a woman to start going for an antenatal?" Okay, make I answer that question. Okay, what are we talking today? We are talking about time wey pregnant woman suppose to start dey go to antenatal. See, let me tell you, you will start as early as at least 3 months. 3 months is okay now. Start your antenatal at 3 months. If we na-egbulu oge, why are you wasting your time? 3 months is enough for you to start going to antenatal. Start checking your baby. If you know say you love that child, if you know say that baby is very important, no, yeah, all the important given to you, yota. 3 months is okay now. Start your antenatal as early as 3 months. Some people dey say, ah, they start 5 months. Some dey say, ah, they start 7 months. Some dey say, ah, they start 6 months. I don't get you. Why would you start antenatal like 6, 7 months? Are you okay? Are you normal? If you tell, you go talk say him dey okay, him no dey sick. Sure, the kwagi ma. You dey no, you wait, you no dey sick. Then what about the baby wey dey inside your belle? Na you be God. You be God. Eh? Wey some of us, we dey like to carry things, dey do things on our own. That antenatal wey dey there, as in, is it bad? Nya na ọgbara njọ. People wey dey go that antenatal, dem carry two head. People wey dey start early dey go antenatal, dem carry two head. Abi your own na you carry five head. I no understand. Wetin happen sef? Comot for road, joor, make we talk wetin. Comot for road, make we talk wetin carry us come here. Wetin? Wetin carry me come here na antenatal, time wey pregnant woman suppose to dey start dey go to antenatal, go check yourself and check your pikin. Okay, make I proceed. You go start as early as 3 months. You can start 4 months, it's not late. Yes, you can start 4 months. It's not bad. 3 months is cool. Some go say, ah, whether 3 months, whether the pikin, ah, whether e don form well. E no mean na. If you dey go antenatal, there is still medicine. If they know the month wey the baby dey, there is still medication wey dem go dey give you so that e go dey build the child. They know what they are doing. That is why you need to start going to antenatal as early as 3, 4 months. Okay, now, the importance of going to antenatal is they will check your baby. They will always check the breath of your baby. Now, ka nwa gị si eku ume, they will be checking it. They will check if that baby is in order, ya wụ na that baby dị okay, they will check it. That is the importance of going to antenatal. They will check if that baby is in a good condition to deliver, unto say, and they will also check ma arụ ọ dịkwa ya, ma arụ adịrọ ya, because gị onwe gị bu ya n'afọ, ị marọ ma arụ ọ dị that baby. All their duty to check if ma arụ ọ dịkwa that baby. Arụ rewe ya ọkụ, how will you know? It's them that will tell you, say, they don't need to tell you. It's them that will know that, ah, this baby is not feeling fine. Because though at times it will show on the mother's body, because if that baby is sick, you too, you will sick, you will be feeling dizzy, sickness. Them, they don't know the kind of medication wey they go give you. You're asking me, Joy, is it good for a pregnant woman to start going to antenatal at the month of 6 months, 7 months. It's good, but is it not late? Yes, listen o, we are learning o. I am not perfect. So before you go come dey drop that your yeye yeye comment, I am not perfect. We are learning. So, but I'm just trying to do this video for the young ones. Ndị a na-ekilite ekilite, all these new couple, ma ụmụ all these ụmụasa, all these fine girls wey be say they wan born pikin. So some of them, they don't know anything about it. Keep on watching my videos. I will give you latest updates. Anything you don't know, just my number is there. Call me or WhatsApp me. If you don't want to WhatsApp me, just drop it at the comment section or chat me privately. I will respond. I am your friend. I am a human being the way you are. Enwekwa. Yeta. So, come on that side, yo. Make we proceed on wetin carry us come. So going to antenatal, you understand? They will give you medication. In fact, enwe mkpụrụ ọgwụ fa ga na-enye gị. You get some tablets that they will be giving to you. Unto say, when you get to your house, you'll be drinking that tablet maybe once in a day, or maybe once in 2 days, or maybe morning and night. If your baby is too big, or maybe your baby is too big, let me keep it that way. They know the kind of medication you will take. That baby will not fat too much. Like example, where I deliver my baby, there is a place I deliver my baby at, Mama Ada's Hospital. Is in Lagos here. I so much love that place. I wish a lot of people will learn and start going to that place. Though they have a lot of customers, they have many pregnant women around this side, and that place that they go. I so much love that place. It's not that I'm doing advert, but I must tell you the truth. That woman, she's a very nice woman. Any condition wey you like, make that belle dey. If you carry am go, dem go solve am. Im go solve am. Im go tell the condition say you are too small. Ya na ere ntakịrị. She go solve am. So what am I trying to say? That place, they will take care of you. The name of that place is Mama Ada, Mama Ada Herbal Home. If your baby is going to be big, ya ịmụ nwa ụmụazị ndị a na-ebu ibu n'ime afọ, o ruzie mgbe ha chọrọ ịmụ fa, the time wey be say e don reach for you to deliver that baby, the baby no go gree come out. The baby go stay inside belle, cover everywhere, say no go come out. If na that Mama Ada hospital, that Mama Ada place, when that pikin dey inside belle, as early as she go don dey, e get agbo wey she go dey give you. Be like say that agbo dey two type. One for malaria, typhoid and malaria. You be taking it as a pregnant woman. You know say pregnant woman don't suppose to be taking medicine anyhow. But there is a medicine for them. Agbo, all this native agbo. You go, you carry your rubber, they will pour it, you pay your money, and it's a chinkly money. Chinkly. Okay, let me just continue. So there, if the baby is going to be fat, or the baby is fat already, because every woman, if they get belle, they go chop everything, they go drink tea, they go eat this one, they go chop pomo, chop meat, they chop chicken, chop this and chop Indomie, eat Indomie. You understand? So belle go dey big, go dey expand. Them too, they go dey fat. So if you be that kind person, you see that place wey you call Mama Ada Herbal Home, na that place na im fit you. Even though say you no dey go there, make you call, order for your agbo. If you get belle, order for your agbo. I'm not advertising anything, anybody, but I want to tell you something. So if the baby is too big, you see that place, there is agbo they will give you. You'll be drinking it once in a day, or you can be taking it once in 2 days. One is for typhoid and malaria, while one is for slimming of the baby. One day, you go born your pikin, your pikin no go fat. You go born pikin, the pikin go dey normal, small. You understand? But mind you, before 1 month, see as your pikin go be. This cheek go dey, as you see this cheek, e go big, eh? Your baby eye go go inside. You go say, "Ah, which kind beautiful pikin wey I born?" Then for people wey be say dem come late, you understand? Maybe their pikin don fat already, don reach to deliver, or maybe they don dey deliver somewhere, they no fit, they come refer them to that place. Maybe the baby too big. The woman no dey do operation. She might help you use machine deliver your baby. No pikin wey dey inside belle wey dem carry go for that place wey you no go deliver. Unless say maybe say the pikin too over, maybe you don big like human being, they go come refer you go to a place where they can do you operation. But you see that place, It's good for you to start going to antenatal as early as 3 months so that they will start monitoring your baby. Monitoring your baby in every aspect, every, my uncle, everything. And you see why I like that place? Hence, it's like 6 months. You will treat typhoid and malaria. They will give you proper medication, proper treatment, drip for typhoid and malaria, so that it will not affect that child when you born that child. You gonna say, oh, you gotta kpọpụta nwa n'anwụ ka anwụ na-ama ya early morning sun, so that say make the anwụ lick the, what do they call that thing? Is it jedi jedi? No, I don't know. I've forgotten it. You know what I'm talking about. When you say early morning, you carry pikin come out, make Sunday. As early as 6 months, they will give you proper treatment. Then 6 months plus, abi? 6 months plus, you will still treat worm medicine. That worm medicine, so that the one wey go dey disturb that baby when you go born am, the thing go take care of am as e dey inside belle. Oh, that place is very nice. We no dey value wetin we get, but she's trying. A lot of people are going there. I like there. E come even be me like say if even though say I dey abroad, if I wan deliver, make I come there, come go deliver. Okay. Make I still dey talk wetin I dey talk. If you get comment o, if you get any question, don't forget to ask me. I am your friend. So wetin carry us come here today na important of antenatal. Is it good to dey go antenatal as early as? Is it good? Nwanne na ọ dị mma, jisi ike. O, Chukwu ga-agba gị ume, all the pregnant women, God go help una. Una go deliver like a Hebrew woman. Una go deliver very fine, very safe. Okay? So na so that one carry come. Dey go on antenatal. You understand? It's very important. Have a nice day. Bye.